edasi , kui me hakkasime seda korraldust siin kokku panema , siis võtsin enda peale sellise ülesande rääkida väärtustest ja väärikusest . ja olen seda tükk aega olen mõelnud , et mismoodi ja millisel kombel seda , paluks telefonid välja lülitada kõikidel . et mismoodi ja millises toonis seda teha . ja mul on olnud ka mõjutusi ja mõjutajaid . ja mõneti on ka selles teatud déjà vu'd . ühelt poolt see , et on tulnud indikatsioone , et mul on mõningas mõttes selline positsioon ka erakonnas . ma ei ole erakonna liige , nagu kõik teavad veel . aga olen ka siis esimese ringkonna ja Põhja-Tallinna esindaja esinduskogus ja mul on suur au olla ka eestseisuse aseesimees . nii et põhjust erakonna ja tema oleviku ja tuleviku üle mõtiskleda on mul olnud hästi palju . ühed indikatsioonid on olnud sellised , et just nimelt , et see minu asend praegu annaks mulle võimaluse olla kriitiline , väga terav nende seisukohtade peal , mis mul on või on ka siin mingisuguseid arvamusi , mida ma olen kuulnud siit ja seal . ja teine déjà vu on see , mis mul tuleb meelde , mida ma olen mõnele kolleegile rääkinud , siis kui ma liitusin IRL-iga umbes 4,5 aastat tagasi , teades ja lootes ja uskudes , et minu võimed , kogemused ja on sellele seltskonnale vajalikud ja et ma olen jõukohaselt seal rakendatud ja väärtustatud . paraku see illusioon tegelikult nii-öelda lõhkes juba praktiliselt samal hetkel , kui ma olin selle erakonna ees siis põhjendades seda , miks ma just valisin selle erakonna või miks ma ennast poliitiliselt määratlesin just nimelt selle erakonna kaudu . ja ma olin mitu päeva unetutes öödes kokku pannud toreda põhjenduse , mis on aus , siiras ja mis on väga isiklik . see , et minu vanaisa langes Eesti Vabadussõjas , et minu isa võitles Sinimägedes , ta jättis oma päeviku , kus on kõik need asjad kirjas ja ma lihtsalt nagu leidsin , et ei ole ühtegi teist sellist , kui üldse poliitiliselt ennast määratleda , siis tundus , et see Isamaa ja Isamaaliit on , ütleme , ma nende väärtustega just täpselt see erakond , kuhu ma pean kuuluma ja võib-olla mu isa ja vanaisa ei annaks mulle seda sel juhul andeks , kui ma kuskile mõnesse teise seltskonda lähen . ja millised need teised seltskonnad on , me kõik suurepäraselt teame . nii et ma ei sobinud sinna . ja see 4 aastat läks ka niimoodi , et lõpuks oligi , et ma olin selles mõttes nagu töötu , okei , no ma andsin seal teha neid dokumente , aga mind ei vaja . ja see déjà vu nagu seisnebki nagu selles , et õigemini siis tuli Ken-Marti Vaher jah , enne seda minu etteastumist ja patsutas mulle õla peale ja siis ütles niimoodi , et ära siis sellistest vanadest ametlikest väärtustest ka nüüd nagu rääkida , just nagu hakka , et pole vaja , räägi sama mõnusalt sellist üldist juttu . ja minul oli kavas just rääkida nendest vanadest ametlikest väärtustest  ja sellega ta võeti mul nagu sõnad suust ja ma ei osanudki , ma olin väga keerulises olukorras , aga samas juba algusest peale nagu häiritud . ja tõtt-öelda ma olen täna täpselt samas olukorras . et ühelt poolt justkui soov , ootused ja kohustus olla terav , olla väga kriitiline , olla konkreetne , kui soovite isiklik , ja teiselt poolt , et ole kena ja ära , või noh , et
katsu olla sõbrad. Ja mina mõtlesin, et mina võin hoopis nüüd hoopis kolmanda töö ja ma katsetan nüüd seda. Ja räägin oma mõtteid, oma siiraid mõtteid sellest, mis ma hetkel olen tähele pannud. Ja võibolla see on abiks, võibolla see on mingiks teatud periskoopiks kellelegi röntgeniks, kui soovite. Võibolla keegi tunneb ennast siin puudutatuna, mõni kiidab takka, ma ei tea. Aga ma lihtsalt täiesti ausalt räägin oma mõtted välja teile väärtustest ja väärikusest. Ja ma olen selle kirja pannud, et oleks nüüd kauni. Eesti Vabaerakonna esinduskogu on täna kogunenud oma esimesele töisele, loodetavalt asjalikule, aga ka kirglikule kogunemisele. Viimane tormakas aasta on toonud mitmeid uskumatuid võite. Oleme loonud uue erakonna, viinud meie inimesed riigikogusse ja tõstnud meie reitingud kõrgustesse, millest aasta eest unistadagi oleks julgenud. Imik nimega Eeva on ühe aastane ja tema organism on veel õrn, vastuvõtlik paljudele laste haigustele. Nii on ka Eevakesega ja see on üsna loomulik. Meie ridades võib tinglikult eristada nelja liiki inimesi. Ühed on tulihingelised visionäärid, filosoofid ja töörgajad. Teised jõulised kriitikud, teisiti mõtlejad, virisejad või loobujad. Kolmandad, nii öelda, õhinapõhised, askeldajad, aktivistid. Ning neljandad, ja neid on kindlasti enamus, passiivsed mõttekaaslased. Ja passiivne ei ole siin mõeldud negatiivsem. Nad ei ole lihtsalt tegutsed. Esimeses tuumikgrupis olevad liikmed on enamasti erakonnas võtmepositsioonidel või lausa palgalistena riigi võimu juures. Teisi, dissidente, ajendab riigukukkelikult erakonnaga vastanduma ilmselt pettumus või solvumine, et nad liidrite hukka ei kuulu. Neljandad, arvukas hulk passiivseid liht- ja toetajaliikmeid ei sekku toimuvasse, ei tegutse, kuid on kindlasti erakonnas toimuvad tähelepanelikult jälgimas. Erakonna praegust karkassi hoiavad tegelikult püsti just kolmas jõud. Mõnikümmend õhinapõhist aktiivset idealisti. Võiksime neid õhetavate põskedega sümpaatseid inimesi vabalt ka teisiti kutsuda. Kasutades ilusat sõna innukus ehk ind. Ind, innu, inna. See on inna. Nad on siirast soovist Eestit Vabaerakonna abil paremaks muuta nii inda aetud, et ei loe tunde ja bensiiniliitreid erakonna asjade ajamisel, võtavad lõivu oma pere, töö ja närvide arvelt. Enamus esinduskogust ilmselt koosnebki ka inda aetud õhinapõhistest vabaerakondlastest. Kujutlegeme hetkeks, kui mingil põhjusel teie õhin vaibub, vaim väsib ja ind raudab. Kas lähete siis üle dissidentidele eri? Muutute erakonna pagulasteks? Või hakkate pidama poliitikas olemist ja selle tegemist tühjaks tööks ja vaimu närimiseks? Ning jätate kõik pettunult sinna paika? Loodan, et ei hakka nii juhtuma, et ei juhtu nii seda aga teist. Ja selleks on tarvis, et ei tekiks mitte mingit põhjust nii arvama hakata. Selleks on tarvis meiesuguseid hoida, pidevalt tunnustada ja motiveerida ning Jumala eest mitte püüda provotseerida või manipuleerida. Ainult nii püsib karkass koos. Liha koguneb luudele, vereringe ja rõhk on normaalsed. Lihased tugevnevad, lapsuke kosub ja kasvab välja poisikese põlvest ning hakkab mehetegusid tegema. Lubasin tänases avakõnes rääkida väärtustest ja väärikusest. Arvan, et tegingi seda.
sest meie väärtus on meie väärikad inimesed. Ja ma olen kindel ka, et, et siin vormuvad väärtuslikud ja väärikad otsused piirileppe ja pagulaste teemaga ning selginevad ja arenevad meie maailmavaade. Ja selleks kõigeks väärtused vääramatuks, väärikus ausse ja aru väärt.